Изеннер пазох. Сірернең анда хатап Сибдей Том, хатап хакас тілінең, хатап улуғ ниместер пірезектер. Пазох ла пір темаҷах. Ам дальше блогерлер, я. Хайдазар а блогерлер? Хайдазар асынып талза? Хакас блогерлері. Тадар блогерлері. Чох, тас кӧрерге сағынчам, сағынчам амғы туста кемнер олар блогерлер. Кемдір ол блог итчеткен кізі, блог апарчатхан кізі, я. А пілдістіг, блогер теені ол наа ниме, ну, пу наа ниме, ол палғалыстығ интернеттең. Интернет чох полған полза, блогерлер чох поларҷыхтар. Пілдістіг, тиңнестірерге килзе журналистернең хада. Кемнер олар журналистер? Журналистер олар хазна тоғынҷылары. Вот я. Олар хазна тоғынҷылары. Олар хазнаға тоғынчалар. Журналистер олар хазна идеологиязын апарчатхан кізілер. Олар хазна пу ӱлгӱлернең хада піди толдыразынаң, я, чағынып тоғынчатхан кізілер. Я. А блогерлер, олар хазна тоғынминчалар. Олар тоғынчалар ӱн сағызы, ӱн идеологиязы, олар хайдағ-да кизек кізілернің хылыныстарын толдырып, оларға хайдағ-да информация читірчелер. Олар блогерлер, олар хазна идеологиязына кӧні палғалыстығ ниместер. Ну, пілдістіг, блогерлернің де аразында сағыс кӧкстері хазнанаң тӧӧй полча, хайда-да тӧӧй полбинча, анзы уже пасха ниме. Че ӱні, ӱні. Блогер теені пӱӱнгі туста ол хаҷан даа палғалыстығ пос хылынызынаң. Мин аны иди тіпчем, пос хылынызы. Кӧрімге алза, блогер итче позының хынчатхан темазын. Аны пірдеезі кӱстебинче, аны пірдеезі сӱрбинче, чал ахча блогерлерге тӧлебинчелер. Ол хазна тоғынҷызы нимес, ол работник по найму тіпчелер чізе. Ол хазна тоғынминча, ол даже корпорацияға тоғынминча. Пар килкім корпорациялар, олар постарының СМИ-лерін тутчалар, я, блогерлер ағаа даа тоғынминчалар. Блогерлер сыбыра тоғынчалар. Постар постарына. Ну, кӧрімге алзам. Мин позымны сынап чоохтаза, санапчам, мин блогерзім. Чӱреемнең чізе. Ноға мин чоохтанчам хакас тілінең, я, мині пірдеезі кӱстебинче, аның ӱчӱн мағаа пірдеезі ахча тӧлебинче, хакас тілінең чоохтанар ӱчӱн, я. И чоохтанчам, ол пастағызы. Ікінҷізі. Тілдің ері пазох, тілдің аймағы чоохтанарға итсе, мин ӱгреніп алзам, орыс тілінең чоохтанарым, я. Англия тілін ӱгреніп алзам, англия тілінең чоохтанарым, анаң сала-сула, ну, чоохтанарым пазох полза. Ікінҷізі. Пу темалар чізе, но нименең кирек чоохтаза. Идӧк блогер сыбыра позының темаларын позы таллапча, позы кӧрче, позы тимнепче. Аның ээзі, пу мис амбар минің пазымда кӧрче, я. Ол аның пір ле ээзі, я. Чон даа мында ээлері нимес. Чон ээленминче блогернің, я. Блогер ээленче хайдағ-да идеяны, хайдағ-да сағысты, я. Ну, ӱзінҷізі, пу технический піліс тіпчелер, я. Пӱӱнгі туста журналистернің кӧбізі, оларның блогтар чоғыл. Ну, ноға чоғыл? Пілдістіг, хаҷан кізі тоғынча кемге-де, хазнаға тоғынча, алай ба корпорацияға тоғынча, я, уже чал ахчазын алча. Журналист артых тоғысты хаҷан даа итпес. Пу позының тоғызы хоостыра. Итсе дее, аның ограничениелері. То есть аны тығырарлар, пу теманы чарабас, піди пазарға чарабас, мыны идерге чарабас, а мынзы чарир, аның ол адалча стиль. И мының стиль пӱтче. Кізінің чоохтанчатхан оңдайы, я. Хазнада прай піди кізіні сіліглирлер, анда свет, прай монтаж идерлер, я. Артых ниме полбазын чізе. Хайди иди хазна позының оңдайын хомай кӧзідер, я. Хазна ценности, иди тир, хазнаның ценностьтары. Ну, орыстап чоохтаза, я. Блогернің андағ проблемалар вообще чоғыл. Ну, а мин парим, я. Кӱн узай пір рубашкалығ чӧрчем. А кем меге, ну, я, кізілер тіпчелер, а Сибдей что-то пір ай блогын апарча. прай улуғ рубашкалығ чӧрче. Я, андағ же. Ну, хайди тіпчелер, кізінің, кізіде кирее, я. Ну, конечно, мағат пірезі мағаа рубашка ал кӧрзе, мин анаң піди чӧрем, я, тим. О, пу рубашканы мағаа сыйлап пирді. Ну, кӧрімге алзам, пістің пірее илбек предприниматель. Мин аны махтап сығарам, ну, ол блогерская реклама. Минің блогыма пірее кізі, ну, 2 миллиард кізі піди пас салза, я, хаҷан полза, 10 чыл пазына. Анда-то, конечно, мин реклама идерім, о, пу кізінің рубашказын мин ам кисчем, мин аны махтирым. Ну, если кирек полза. А кирек чох полза, махтабассым. Ол пазох миннең полар. Кирек мағаа махтирға алай кирек чоғыл. Ол блогердің оңдайының, чылғызының, сағызының, кӧгізінің полар. Ол прай аның нимезі. Я, пу ікі ниме, ікі пасха ниме. Пу кізілер информациянаң айғасчалар, за блог информациязынаң, я. Ну, пілістің чізе. Хазна тоғынҷылар, олар пілістіг. Хазна ӱлгӱзінің идеязын чонға тарадарға. Ит тоғызына пасхан кізілер. Мында хомай ниме чоғыл, мин хомай ниме кӧрбинчем. Че артығын кӧрчем блог системазында. Мында мин артығын кӧрчем. Ноға? Блогерлер, олар сыбыра артых тоғыс итчеткен кізілер. Ну, кӧбізі блогерлер, олар хайда-да тоғынчалар зе. Кем-де ӱгретчі полча, я, университетте, кем-де профессор, кем-де имҷі, алай пасха кізілернің профессиялары аймах кӧп, че блог итче, оларның артых хоза хылынызы. Ол піди тіпче, ноға мин, ну, идеязы чізе, ноға мин позымның пілізімні позыма ла тударға кирексім, чон пілзін, пілерге кирек, я. Анаң ол пілізінең ӱлесче чоннаң. Мына пу блогернің хылынызы чоннаң ӱлезерге позының хайдағ-да артых сағызының, я, хайдағ-да артых хылынызының, пілізінің, ол чоохтап пирер информацияны. Кӱстенер ол информацияны тимнирге мағат иді. Кӱстенер сынны чоохтирға, туза ползын иді чізе. Ну, парлар исі блогерлернің дее аразында. Мин нинҷе-де журналист, блогерлерді, журналистерді нимес пілчем. Ну, арығлы, ну, аламдырлар, сынап аламдырлар, я. Читіре информацияны піди тӱптестірбин итчелер, ну, фейковый тіпчелер, я. А оларда миллионнар кізілер кӧрче, миллион подписчиктер. Мин ол кізінің адын адабассым, орыстарның аразында. И ол чон кӧрче. И ана сағынчазың, а кемнер оларды кӧрче, я? Хайдағ чон кӧрче полҷаң. Ну, пілістіг, блогер хайдағ кізілерді тартча. Позына тӧӧй кізілерді чыыпча. Хайдағ позының сині пілізі, андағ ох кізілер аның хыринда тығылысчалар, я. Пілістіг, мин андағ блогерлерзер пазынминчам. А толдыра сын информация пирчеткен кізілернің блогын кӧр, мағаа піліп аларға истіг орта нимені сынды, хайди пістің ибіркі чайал парған чӧй нимес оңдайның чізе. Фейковая информация орыстап чӧрлер, ол хынығ чох ниме. Аға кізі аны піліп алза, я, алахтырчалар тіпче, кізі паза пазынмасын зе. Кӧрбес. Аннаңар вот пу блогтарның, блог кирегінеңер чоохтанчатса, конечно, мында блогернің артых паза пір пілізі пар. Ол технологиялар, пілістіг, ол интернет технологияларның алғым тузалан полчатхан кізі. Интернет технологиялар ол, ну, ам, мин парчам, я. Піди сағынзам, мында сидік ниме чоғыл. Че, ноға-да кізілер, вот, тадарлар, я. Вот нинҷе кізіге чоохтапчам, итсер блогтарыңны, хайдазар, мин пазох тіпчем, тадарлар, хайдазар сірер? Хайдазар? Сын чӱректіг кізілер, я. Азых чӱректіг кізілер, вот сірер хайдазар? Ол же сірер же парзар, хайдазар сірер? Ноға постарыңның пілістерін сірер чазырчазар? Ноға постарыңның пілістерін ӱлеспинчезер сірер? Ноға сірер тығырчазар, я? Вот хайдазар сірер, тадар блогерлер? Хакас блогерлер же. Кӧзідімге алза. Тіл темалары, ну, пістің ӱгретчілер. Ӱгретчілер чоохтаҷаң ползалар, хайди ӱгредерге паланы, ну, тіллерге, я, хакас тіліне, орыс тіліне, англия тіліне, методичкалар, я, хайдағ-да мындағ, хыдат тіліне. Блогерлер имҷі кирегінең айғасчатхан кізілер. Хайдазар сірер, сірернің чӧптеріңні истіп аларҷых, я, хайди постың хазиин тудынарға, хайдағ нимелерні имістенерге, азыранарға, витаминнер, я. Хайдазар сірер? Тадырдабаннар чізе. Тадырны піди матлама чоохтан кӱстерін піди чонға тардығ чізе. Олар тоғынчалар, сынап чоохтаза. Тоғынчалар, олар маң чоохтанчалар, олар тоғынчалар. Пілістіг, чал ахчазын кізі алча, чал ахчазын кізі ал полза, ну ниме, ну, анаң даа стимул чоғыл ниме. Ну, кізі ал полған чал ахчазын читче, чоохтаза, я. Кредиттер тӧлирге читче, анаң пасха читче. Аны кирек блок идерге. Кирек чоғыл. Сибдей анда пу ачыхтанча ниме дее. Я, хакаснаң. А хакаснаң ахча тоғынып ползын. Блоктаң. Мында ахча чоғыл. Кем иди сағынча, о. Сибдей ам ахча тоғынча. Че, но нимезі пар. Пар пос хылыныс, пос оңдай, и хакас тілін мағаа идерге пірдеезі ахча тӧлебинче, пазох чоохтапчам, я. И пірдеезі мині сӱрбинче, Сибдей, хай итсең, а блог тадарлап. Ол пос хылыныс, ол кӧңнінең итчеткен ниме. Пу чӱрексіс теені, я, хакаснаң чоохтаза. Мында чол кисчем. Ну, мына вот хайди хысхаҷах тее блог, мин ам мында 9-ха чит парим, сірер пілчезер, кем кӧрче. Иртензі 9-ха парчатса, мин пасчам позымның блогымны. Ютубта ӱнетін канал минің пар, Сибдей Томның хакас тілінің каналы. Минің нинҷе-нинҷе канал, пір ле нимес. Нинҷе-нинҷе канал. Мында минің сағам 200 азыра ла пастын салған кізі. Че пазох сурчам, хайдазар сірер, тадар блогерлер? Ноға чоохтанминчазар? Хайдадыр сірернің тадар чӱректерің, я? Мынам технический саринаң алза, хайдағ піліс кирек. Смартфоннаң тузаланарға ӱгреніп аларға кирек. Мында тың на сидік нимелер мин кӧрбинчем. Пілістіг, ютубта канал азып аларға кирек, пастағызын, я. Ікінҷі смартфоннаң орта тузаланарға кирек. Ну, ӱзінҷізін чоохтанарға, сыбыра чоохтанарға. Паға даа хайдағ даа, орыстап чоохтаза, навыктар кирек, я, чозахтар. Мин аны пазох чоохтапчам. Піліс кирек оңдай. Мына паза артых ниме кирек чоғыл. И хайди-да аның хайдағ-да сағыс хоостыра, я, чонны чығарға чарир. Хайдар-да, хайдағ-да идеяларны, я, чоохтап пирерге. Но пілбес, вот сынап чоохтаза, мин сағынчам, сахта полбассым неке. Мындағ толдыра оңдайлығ тадар табаннар, кем чоохтанча, я, постың каналын азып, мында оннар, чибіргілер, чибіргілер, чӱзер кӧріглер идіп, кӧріглер видео. Мин идӧк тіпчем. Хайди-да постары хайди-да ӱнетін тема алып, аны чоохтанча. Сағам вот істеп, нинҷе кізіге тіпчем, я, хай, ноға итпинчезер, ит кӧрзер, а. Прайзы сылтаанча тоғысха. Маң чоғыл, тоғынчам. Ну, вот сынап чоохтаза, чалҷылар. Піс чалҷылар, піс прай саринаң. Піс чал ахчазынаң тоғынчабыс, я. Чал ахчазынаң тастыхти идеяларны піс ноға-да, ну, ӱр кӧдірбинчебіс. Ну, чалҷылар аймах пасха полчалар. Кем-де 20 муң алча, кем-де 200 муң салковай алча, я. Ну, чалҷы андағ даа полза, оңдайынаң чалҷы, 200 муң салковайға чалҷы министрлер. Олар чалҷылар. Пос кӧңнінең итіп, пірее министрні, постың блогын итіп, чонға позының сағызын чоохтапчатхан пірее министрді танчазар ба? Орыс таа ползын, пістің Хакасияда. Андағ кізілер чоғыл. Аннаңар блогерлер ол наа профессия, ол наа оңдай, ол наа пілініс, ол наа чоохсыныс тирге кирек, ол наа цивилизация. Сынап чоохтаза. Вот. Піреелер аны сизінминчелер. Блогерлер, олар наа цивилизацияның оңдайын чонға тарадып, аның ценностьтарын, ну, чоохтаза, я, хылыхтарын чонға тарадып кӱстенчелер. А ӱн сағызы хайдағ даа кізі, блогернің ӱн сағызы хайдағ даа кізінің позының хылығы пар, позының ценностьтары пар, я. Кізі, сын кізі оңдай ла пӧзік хылыхтығ кізі чіли пілістер пар. Я, анаң ӱлезерге. Кӧп кізі ол пілістернең ӱлесче, я. Удур-тӧдір пілізіп, харынмаза пілістерге. Мин санапчам, андағ цивилизацияның толдыразы хайға алғым, хаҷан пір ле Ну, кӧрімге алза, ӱлгӱдегілер, кізілер, я, постың хылығын чонға тартчалар. Ол же сыбыра мындағ толдыра нимес, ӱлгӱдегі кізілер, олар кізілер, олар идӧк алҷастанчалар, кӧп алҷастанчалар. Че оларның алҷаастары теелче миллион кізілерге, я, миллиард кізілерге. Олар алҷаас итханнар, миллиард кізілер, ол алҷаастарның аның алҷаастанып тузаланчалар, саба чолҷа парчалар, я. Ол политика. А блогерлер толдыра полза, алҷаастанчатхан нименің оңдайларын хайди орыстап чоохтапчалар, коррекция идерге чарир. Анда даа саба-суба нимелердең кӧп полбас. Ноға блогерлер идерлер аны. Олар чоохтирлар. Ведь блогерлернің даа пілістері аймах пасха кем-де. Ахча кирегін хандыра піліп чоохтапча экономиканың, я. Пістің вот андағ экономиканың сын блогерлер Россияда мин пір-ікі ле кізі пілчем. Катасонов оларның пілче, ол блогер нимес, но ол информацияны чоохтапча, я. Ну, анда ещё паза кізілер пар. Олар чоохтапчалар орта, хайди мин санапчам. И олар чоохтаан нимес, чуртаста пол парча экономикада оларның сағыстары кил парча. Сахтапчам сірерні. Че сірернең хада полған Сибдей Том, паза тоғасханҷа.